Osang kaket zülur Macmillan McLaughlin-i ashi, mapang ajak nung nisung kasa ka temeim nung alangpet alanga alitsübaji takok kiba lenbuba ka asoshi nüngdaker. A successful marriage requires falling in love many times, always with the same person. Tsüngrem nükjidong ataloktsü asoshi sabang tajungtibaji kiyimba ya lir, kechiaser iba ya ajanga alima nung meimchir soyapokia aor. Kiba lenbuba nung tongtibangtibaji temeim ya lir, kechiaser iba yagi dang apua ninaji akanga kanga alenteptsür. Nisung ajak dak tashi mait lir ta angateta, mapensaba dak merangloki, kodang kibong nung temeimji anogoshia asengsashidir, idangji tepela aser temoatsüji arur. Mulung lemtetba, taitokba, aser tila kümba jaklatem teti sübur, apua ni den meimtepa tatishitsü tajung kibong ka süa alitsü merangdi.